Selâm aleykum, ürmetli teleseyirciler! Bugün biz sizlernen beraber Qırımnıñ eñ güzel köşesinde yerleşken bir köyge yol aldıq. Bu, Baydar köyü, yani şimdi Orlinoye. Keliñiz, bu köyniñ tarihınen tanış olayıq. Baydar vadiyesi, Aqyar ve Foros arasında yerleşken güzel manzaralı bir yerdir. Er taraftan ardıçlar, çam ormanları, qızılçıq çegerlikleri ve orman cevizleri ösken dağlar ile sarılıp alınğan Qırımnıñ eñ dülber yerlerinden biridir. Bu taraflarda ava sıq-sıq deñişe, ya küçlü yel ese, ya yağmurlar yağa. Bugün Baydarda yağmur, amma yağmurlı avanıñ da öz hayırı bardır. Baydar vadiyesine çoq köyler kirmekte, olardan eñ balaban soyu bu Orlinoye, yani Baydar köyüdir. Orlinoye 1945 senesine qadar Baydar adını taşığan, yani Bay-dere. Bu yerler kerçekten de pek dülber. Ta evel zamanlardan Baydar vadiyesiniñ unikal iklimi köylülerge bağçacılıqnen oğraşmağa imkân bere edi. Birinci qaramanımız Dilâra bita 1936 senesi Baydar köyünde doğuldı. 1944 senesi bütün halqımıznen beraber sürgünlikke oğrap, Tacikistanğa tüşe, amma qıyınlıqlarğa baqmadan, tuvğan köyüne qaytıp kele. 92-de keldik mında. Keldik, ana, öyümiz tura. Alupkada da bizim eki etajlı öyümiz tura. Mında da öyümiz tura. Bizim de endi mına bunı zornen yaptıq işte. Evcikler, başta mında böyle evler yoq edi, balam, no, halqımız yahşı yaşay edi. Şimdicik evler yahşı, no, şükür, halqımız da yahşı. Ana, toylar olsa çağıralar, dualar olsa çağıralar. Halqımız vse ravno birlikliler. Ulu cian cenki vaqtında Qırım yarımadamıznıñ esas qısmı nemse ve Romaniya orduları ile işğal etilgen edi. Bu vaqıtta bir sıra köyler bütünley yoq etildi. Vaqıt keçtikçe, Qırımda partizan otrâdları şekillenmege başladı. Cenk yılları qadınlarğa da pek qıyın edi. Bizim qaramanımız Gülcian bita yaş qız olıp tek neler körmedi. Köyümizden içki çıqarğanda biz üç dene qız bala bir qonşunıñ podvolında otura edik saqlanıp. O vaqtı ruminler, nemseler qızları, yaşları alıp ketediler tışarı. Onıñ içün saqlanıp oturğan yerimizde kelip bizi köyniñ kenarına çıqarğanlar, başlağan anası-babası ağlamaya, kelip bizi podvoldan çıqarıp, eki-üç dene nemseler başladılar bizi partizan dep atacaq oldılar. O vaqıtta o üyde yaşağan nemse kelip çıqtı. O ayttı, bular, oni zdes jili, olar bu üyniñ hazaini, olar partizan degiller, dedi. Bizi de alıp, o adamlarnen beraber alıp kettiler köyniñ kenarına. O köyniñ kenarına 105 horanda bizim köyümiz, Novışeli. O 105 horandanıñ içinde o arada bir taraftan nemseler, bir taraftan ruminer keldiler. Olar başladılar talaşmaya. Biz eki yarım yıl okop qazmaya yürdik. Stroynen alıp ketediler, stroynen alıp kelediler bizi okop qazmadan. O vaqıtta o nemseler bizi alıp ketip, okop qazğan yerimizde yüz metre yer quyu qazğan ediler. A onda atıp taşıycamız deyler. Ruminer talaşıp bizi Çorğuna köyüne Alıp kettiler Çorğuna köyüne. 105 horanda bir içine able oturdıq sabayaca. Sabaca oturıp, saba turıp er kes İstegen tarafına kitti. Köy öz yañı adını dağlar içinde yerleşkeni sebebinden aldı. Köyniñ yaşı tam olaraq belli degil, amma bu yerde keçirilgen qazılmalar neticesinde milâttan evel üçünci ya da ekinci asırğa ait olğan insan izleri tapıldı. Baydar vadiysiniñ mimarlıq abideleri on doquzıncı asırnıñ soñundan başlap yigirminci asırnıñ başına qadar qurulğan edi. Meselâ, bu Qırımda belli olğan yazıcı Stepan Petrovnıñ yazılıq evidir. Öz vaqtında bu yazılıq evine yazıcınıñ dostları Födor Şalâpin ve Maksim Gorkiy kelgen ediler. 2002 yıldan berli men bu yerge vraç olaraq keldim. Hastehanede terapevt yetişmey, pediatr yetişmey degen vaqıtlerinde bizler qıynalıp çöl taraflarğa yerleşkendik. O vaqıtlerde on yıl, on eki yıl onda çalışıp yüre edim men. Soñ menim qaynanam Baydarlı doğma. Baydar maña menim doğğan yerime alıp bar, çalıp bar dep aytıp yüre edi. Eki biñinci yıllarda alıp keldim, kösterdim. Özüme de begendim. Ayttım, biz de yüre ekenmiz qayerlerde, çöl taraflarında. Canköyge yerleşken edik, Canköyde yaşay edik em, çalışa edim anda. Vraç olaraq ambulatoriyada. Soñundan bu yerde surıştırıp baqtıq. Qaynanam evlerini kösterdi, yaşağan yerlerini kösterdi. Mına bu yer menim doğğan yerim. Mına bu yerlerge kelip yaşasañız daa güzel olar edi, bizni hatırep. Hatırlap yürerdiñ. Pek yahşı dedim, areket yapıñ, bizni de ketiriñ, siziñ artıñızdan biz de kelip qalarıq dep. Yolsun barıp Baynisağa bir tanış bar edi, Çartaqtan kelgen, beraber çalışqan edik o yaqta. İsmet ağa, çalışasıñmı? E, çalışam. Bunda, dedi, terapevt kerek, terapevt, pediatr kerek, dedi. Mümkün bolsa, sorap baqayımmı, belki mında kelersiz, dedi. Yer olsa, dedim, alacaq olsa. Mutlaq kelerim dedim, yahşı yerler, bu yerlerge nasıl yerleşken maşallah. Bizni de anam-babalarımız bunda ketirdiler de, bunda çalışaq endi dep. O vaqtında oman tanışıp, şoman kelip qaldıq bu Baydar köyüne. Baydar köyüniñ dülberligi asırlar devamında insanlarnı celp etip kelmekte. Çoq yıllar evelsi bu köyge Romanovlar qorantası, yazıcılar Puşkin, Stolıpin kelip ketken ediler. Baydar köyünde belli qırımtatar yazıcımız Uriye Edemova dünyağa keldi. Uriye Edemova 1938 senesi çoq balalı qorantada doğdı. Sürgünlikte qorantasınen beraber Sırdarya vilâyetine tüşti. Poyezdda yolda ketkende meni Qazahstan çölünde kelgende uje meni başladı maleriya tutmağa. Maleriya tutsa, meni kelip alıp başqa bir vagona alıp kettiler. O vagonda yatıp turdım, ana ondan Namangana barıp tüştik. Namangan köyünde, o şeerine. Namanganda ek töşek, dört yastıq üstünde yata edim. Doktorlar kelip baqalar, hasta barmı, yoqmı. Kelseler, men yatam. Meni maşina skoroya qoyıp, bolnitsağa alıp kettiler. Bolnitsada 20 kün yattım, bir ağzıma, burnuma qotur tökti, bir kere isitme olmadı. 20 künden soñ bizi kelip alıp, Namangan militsiyasına alıp bardılar. Militsiyasından eki bir bitay, Zalanköyden, eki bitaynen meni, o bitaylar bolnitsada yatqanda bütün bitler çapqalay edi anda betlerine, bitler. O bitaylarnen beraber bizi militsiyanıñ azbarına alıp keldiler. Militsiyanıñ azbarında üç kün yattıq, üç kün oturdıq. Üç künden soñ bizi Üyçi köyüne alıp bardılar, Özbekistanda, Üyçi köyüne. Üyçi köyünde neme, hloppunktın, paxta cıyğan hloppunktın üycügi bar eken, torujlar oturğan üycük. Onıñ içinde çerdeklep pahtalar, pahtalar. Bir oba pahta, av üstüne bizi taşlap kittiler. Töşek yoq, yastıq yoq, eki bitay meni taşlap kittiler onıñ üstünde. Qırım tatarlarınıñ çoqusı Özbekistanğa ve oña yaqın Qazaqstan ve Tacikistan memleketlerine, bazıları ise Mari ASSR, Ural ve Kostromağa tüşken ediler. Sürgünlikniñ birinci künlerinde çoq insan vefat etti. Olarnı ucuz işçiler kibi kolhoz ve sovhozlarğa işlemege yollay ediler. Sürgünlik vaqtında sıtma, terleme ve başqa hastalıqlarğa oğrağan insanlarnıñ sayısı ep artqan. Saba erte keldiler, saat dört eken. Sobiraytes, dediler bizge. Ellerinde tüfekleri. Aqşamdan da Alupkadan babam, menim babam Alupkalı da, babamnıñ soyları kelgen edi, eki dene qatın. Anam çöberek yasağan edi. Sabaya qalğan edi, avle bir tarelka çöberek qaldı sabaya stol üstünde. Anam ayta, anav adamğa, soldat, Ya doçka vozmu dva çöberek, dedi. Urdı stol üstüne yumruğını, ne vozmöş, dedi. Qaldı, aldırmadı çöberek de. Er kes şaştı, şaşmaladı. Anam da şaşmaladı, anav apaylar da şaşmaladılar. Meni de Allah kak budto tüvergen kibik, bardım, anam yahşı paltosı bar edi, eki yaq, tilki yaqalı paltosı bar edi. Onı aldım, çuval taptım bir yerden, soqtım çuvala, tol şubkası bar edi, soqtım çuvala, ettim ablejne, beklep oturam. Bulardan, soldat olardan pasportlarını soradı. Men metrikam da babamnıñ pasportı içinde edi. Aldı bularnıñ pasportlarını, episi cıynabe dörtke böldi, köterdi attı, vam eto ne nujno budet dedi. Pasportsız, men metrikasız, aylı bir daa aylı bir kün daa metrikam yoq. Cenkten evel çoq yıllar devamında mektep, medrese kibi çalışa edi. Şimdi köyde yañı camini quralar, amma yerli sakinler köy tarihınıñ degerligini iç unutmaylar. Medresede tek qırımtatarlar degil de, ruslar da quvançnen qırımtatar tilini ögrene ediler. Cenk kelgeninen medreseni qapattılar. Köy sakinleriniñ aytqanlarına köre, bu yerde medreseden ğayrı daa üç cami bar edi, amma cenkten soñ olar saqlanıp qalmadı. Eski medrese bu yerde, Baydar köyünde cenkke qadar üç tane medrese bar dep ayta ediler qartlar. Rasim ağa degen Simferopolde universitette ders bergen oca bar edi. Şu Rasim ağa proyektler yapıp, kartalarnı sızıp Baydar köyüni, qaç tane cami, qaç tane ulitsa bar, o ulitsada qaç tane adam tatar yaşay dep olarnıñ nesini yazğan eken, evlerini, nelerini. Er yıl körüşüv bola mında, Baydarlılar körüşüvi dep. Bu yıl endi hastalıq olğan içün olmadı. Amma eki yıl o yanda kelgende şu Rasim ağa maña bir daneni kösterdi de, mına bunda, dedi, Baydar köyün cenkten evelki bütün neleri şoñ içinde. Qaç tane ulitsa, qaç tane tatar yaşay mında, dep. Kâğıtnı berdi, o kâğıtler boyunca şimdi iş alıp baraq, imkânı olsa, Şonı bir kitapçıq etip çıqarmaq kerek, degen edi o. Yıllar devamında köylüler öz tuvğan köyüne qaytqan soñ, toplaşıp, cuma namazlarını kiçik evçikte qıla ediler. Vaqıt keçtikçe, 2015 senesi köy sakini İsmet bey acılıqqa barıp kele. Acılıqtan qaytqan soñ, köylüler İsmet beyge köy imamı olmaq tevsiye eteler. İsmet bey buna razı olıp, bugünki küngece Baydar köyünde imam vazifesini becere. Baydar, yani Orlinaya köyünden Qırımnıñ cenüp yalısına tüşmek mümkün. Tamam bu yerde 1884 senesi qurulğan Baydar qapısı boğazını yaraştıra. Deñiz sathından 503 metre yükseklikte yerleşken belli Baydar qapısı bugünki künge mimarlıqnıñ abidesi sayılmaqta. Baydar boğazı Çelebi ve Çhubayır dağları arasında yerleşe. Boğazdan 1837 senesi qurulğan eski Yalta-Aqyar maşna yolu keçe. Baydar boğazından Foros köyüne dülber manzara açıla. Bugün Baydar köyünde bütün kerek şeyler bar, orta mektep, 12 biñge yaqın edebiyat toplağan kitaphane, yüz yıldan ziyade çalışqan hastahane, tükân ve aşhane bar. Ulu Vatan cenki yıllarında Baydar köyü nemse basqıncılarından Aqyarnı qorçalağan askerler içün uruş meydanı oldı. Tamam bu köyde Balıqlava partizan taqımı yerleşe edi. Bu qorqunçlı yıllar iç kimseni acımadı, ne balalarnı, ne büyüklerni. Baydarlılar bu qara künlerini iç unutmaylar. Cenk başlağanda bizim Baydarda üç dane cami bar edi, üç dane mektep bar edi. Cenk başlağanda o mekteplerni qapattılar, camilerni qapattılar. Bizim evimizde üç dane krasnoarmeyets apaylar oturğan edi. Sevastopolni bombit etkende Baydarda bir Aşmağa degen ev, Aşmağa degen adamnıñ evi balaban edi. Onıñ evine ketirip toldurdılar pol üstüne ranilleri. Soñ bu apaylar anamı aldılar, meni de aldılar, doquz yaşında edim. Aldılar, ana o ranillerge keldik. Anam, anama ayttılar, sen yardım et, perevязку delat. Maña da bir banka suv berdiler, vata berdiler. A ti hodi vsem ranenım gubı moçi, pit ne davay, dediler maña. Gülcian bita aqayı yaşağan köyge, yani Baydar köyüne köçip kelgen insanlardan biri ola. Öz tuvğan aziz Vatanına qavuşqanına ve öz közlerinen Baydar dülberligini körgenine, yaşlıqta kibi bu taze avada nefes alğanına Gülcian bita Allağa şükür etip, yaqınlarınen beraber bahtlı ayat keçire. Episi, episine yahşı, avası yahşı, pek yahşı. Onıñ içün mına adamları yahşı, kelip haber alıp turalar, soraylar alımızı. O vaqıtta köyde, Baydarda böyle qurulışlar, bir şey yoq edi. Baştaki bizde Qırımdan köçip ketken üycüklerimiz tura edi. Bir, bir, bir gece yattıq qonşularnıñ üylerinde, ondan kettik Aqyarğa, Aqyardan ana ne Krestyanovka köyüne bardıq aqayımnen beraber. Köçip ketken soñ bir kere kelip, eki kere kelip ketti aqayım Baydarğa. Baydarım pek yahşı edi. Kelip aqayım oturğan köyünde öleyim dedim. Baydar köyüniñ sakinleri er vaqıt dostane ve bir-birine yardım etip yaşay ediler. Köyni şeñ muzıka, lezetli aşlar qoqusı ve quşlarnıñ çiviltisi yaraştırğan. Dilâra bita bütün bu quvançlı vaqialarnı közyaşlarnen hatırlay. Ta eski zamanlardan yerli sakinler öz sevimli köyüne bağışlap şiirler, yırlar uydurğanlar. Bugün biz böyle acayip yırlardan birisini eşittik. Dilâra bita balalıqtan qırımtatar halq ağız yaratıcılığınen oğraşa. Bugün şu qıyın künlerini hatırlap, torunlarına, sevimli köyüne bağışlağan yırlarını yırlay. Keldik biz Vetana, Quvana, quvana. Kene bu dinsizler yol bermeyler Qırımtatar halqına. Kene bu dinsizler yol bermeyler Qırımtatar halqına. Bu vadiyge Qırım İsviçresi dep nafile aytmaylar. Eger de Baydar yaylasından aşağı baqsañız, közleriñiz aldında çayır, Tarla ve gölniñ dülberligi açılır. Köy ve onıñ sakinleri nice qıyınlıqlardan ötkenine baqmadan, Baydar öyle de sırlarnen tolu bir köy olıp qala. Bugün Tarih izleri programması eski qırımtatar Baydar köyü aqqında tarif etti. Eger de siz öz köyüñizniñ tarihı aqqında ikâye etmege isteseñiz, bizge muracaat etip, telefon aça bilesiñiz.